ШоллагӀдар хаттар: даь-наьна мутӀахьа хилар мел доазув долаш хила деза, йоах. Даь-наьна мутӀахьа хила, хаза ма хезадий вайна, даь-наьна мутӀахьа хила беза дезалга. Фу доазув цун, мел боарам бий цун, боарам бий цун. Лоацца аьлча, лоацца аьлча, да-нана, дезал мутӀахьа хилар боарам бац. Теха доазув дац, цаӀ доацар. Къуръан чу ткъо аят гаргга денад да-нана мутӀахьа хилалаш. Аз эзар даь соцадаьд шо цаӀ веш, Даьла цаӀ веш хилари, да-нана шо мутӀахьа хилари. Да-нана котамаш, кӀоригаш, уж шийна хьатӀаенаш, тӀамаш хьалъайде, хьакӀалъяйт цо уж, хьоаст цо уж, шийна хьакӀалъийце, шелаллагӀа дале, кхералаш дале. Из санна шоай даь-наьнаца Ӏимерза хилалаш, из санна цу ший тӀамаш, цу кӀоригашта хьулъеш санна шоай да-нанаца къахетаме хилалаш, яхаш дукха Къуръана аяташ хьаяьккхад. Цхьа доазув даьд цу чу Дала: шуга шун да-нанас кераста хила, йоах, кераста ма хилалаш, аьнна. Из доазув даьд. Из доацар кхы доазув теха дац Дала ший Къуръан чу. Кхы доазув теха дац. Цу гӀора Ӏаламнаха соцадаьд: хьога дас-нанас вале са ваха ламаз ма де, парз ламаз. Суннат дар доацаш, суннат дар царга ма де оале, суннат хӀаман тӀехьа царна мутӀахьа хила дезаш да вай. ХӀана аьлча, царна мутӀахьа хила пайхамара парз даьд вайна, ший суннат лоархӀе пайхамара суннат мара даь дац вайна. Царна мутӀахьа хила парз даьд вайна. Парз кӀалдала бакъо яц цул бахьан хӀама, парз долаш дола хӀама ма де царна, йоах. Вале къаракъ мала хьайна, йоах. Вале дика хьаийде къаракъ дохка хьайна, йоах. Вале эйракхе лела хьайна, йоах. Вале из хьарам даь долаш дола хӀама хьаде, йоах, из хӀама ма де, йоах. Из цу хӀамах юхакхета, йоах Ӏаламнаха. Дала хьадувцаш, хьай вайга хьадувцаш, йоах, цу хӀамах юхакхета. Ну, да-нана юха духьал ма довла, царна юха духьал, Ӏа сога хьарам хӀама де ях яхаш. Хьо со жожагӀате вахийта воалл яхаш, из баге духьал дӀа ма етта, йоах, хьайна хоза бахьан бахе. Из хӀама кӀалхарвар, йоах, даьца-наьнаца хьа гӀулакх толха ма де, Ӏехаза ма вала царца, царна юха йоаг ма е цар, йоах. Из цхьа доазув доацар, кхы доазув даь дац вайна да-нана мутӀахьа хила. МоллагӀа долаш да да-нанас вайга хьаде мел аьнна долаш дола хӀама, цу доазув чура доаца хӀама дий, из хьарам долаш хӀама да. Из хӀама хьаде дезаш да вай. Хьавел из Ӏуйранна кӀоаг хьа а баха, сайранна дӀакъовлаш, йоах, хӀара Ӏуйранна из кӀоаг хьабаха безаш да вай, хӀара сайранна из кӀоаг дӀакъовла безаш да вай. Цох хьабоалаш вай пайда беце, цар из алар бахьан долаш. Суннат ламаз де хьо воаллача хана, маьждиге Къуръан деша хьо ваха воаллача хана, суннат Ӏамал е хьо ваха воаллача хана, да-нанас хьона пурам ца лой, ваха бакъо яц хьа цига. Суннат Ӏамал е. ХӀана аьлча суннат пайхамара суннат даьд. Из фу яхар да? Дича бакъ да шоана, дича маьл ба шоана. Сона дезар вац. Да-нана мутӀахьа хила парз даьд. Динца даргдац шоана. Сона бакъ хетац, хиланза даргдоацаш да шоана, аьннад пайхамара. Дала соцадаьд шоана да-нана мутӀахьа хила. Пайхамара заман чухь, Даьлера салот-салам хилда вай пайхамара, Увайсул Къарани яхаш цхьа саг хиннав Йемен мехка вахаш. ТабиӀинашта юкъе эггара веза вар, эггара лакха вар, эггара лоархӀаме лоархӀаш саг ва из. Пайхамар дийна волча заман чухь дийна волаш ваьха саг ва из. Пайхамар хьаараваьле, Йемен мехка Ӏохьажий. ХӀанз вайна къулбехьа уллаш санна, къулбехьа воагӀа я из, Ӏохьажий. Увайс Къаранера хьаж этта ва сона, оалар йоах пайхамара. То есть даькъала хьаж этта ва сона, Даьла дукха везаш волча сага хьаж этта ва сона, Далла дукха везаш волча сага хьаж этта ва сона, аьнна. Даьла Элчано чӀоагӀа сатесса ший бӀаргагора. Даьла Элча бӀаргагора цо а сатесса саг хиннав из. Пайхамара из оалаш асхьабашта хезача, асхьабаша малав из аьлча, Даьла, аьнна, Даьла дукха везаш, Далла шийна дукха везаш, Даьла цӀендай ва из, аьнна. Из укхаза хьахьа вагӀац из аьлча, укхаза из хьава юхатетташ цхьа бахьан да, аьнна, къа енна йолаш, могаш йоацаш нана я цун, аьнна пайхамара. Цу нана хьашташ кхоачаш де дезаш хиларах, из нана йита укхаза хьава, из нана йоалаеш хьава аьттув боацаш ва из, аьнна. Пайхамара бехказло йоалаяьй цунна, ше дийна волаш, пайхамарал веза саг мичав, пайхамарал деза Ӏаламан чу цхьа хӀама дац. Пайхамара е дин доссаде, пайхамара е уммат дала а, пайхамарга гӀолла вай къематдийнахьа вайна къахетам бе, цо дийхача мара вайна къахетам гуча ца боаккхаш, кхы цхьа пайхамара деха юхь йоацача хана цо дийха а дийха, уммата меттала, кхыча умматашта а, кхыча умматашта меттала кераста наха Дала кхел дӀайолаергйолаш. Цу кхелага хьежаш долча Ӏазапашта кӀалхарбоахаш вола саг ва из. Из волча, из ше волча, из хьа ца вара, пайхамара бехказло йоалаяьй цунна, нана я цун, могаш йоацаш я из, къа енна я из. Цигара хьаяла могаш яц из, хьайоалаш йолаш яц из, хьаяла ловш яц из, цунна хьашт кхоачашдеш ва из, из бахьан долаш укхаза хьа ца воалаш вагӀа из, аьннад пайхамара. Цун дикал, цун белгало фу я аьлча, аьннад пайхамара, ший нанаца дика хул, дика лай ва из, аьнна. Ший нанаца дика волаш вола Даьла лай ва из, аьнна. Ше волча хьа ца вара пайхамара бехк баьккха бац цо. Имана ийша ваьккха вац пайхамар из. Харцваь вац пайхамар из. Бахьан фу хиннаб юха? Нана бахьан сий. Иштта бехке ба да-нана лархӀаргахьа, цун мутӀахьа хиларгахьа. Кхыметтел пайхамар волча хьа ца воагӀаш ха яьккхай цо, иштта шоайла кхы вӀашагӀ ца кхеташ пайхамар дунен чура дӀавахав. Пайхамар ший дунен чура дӀавахале, Ӏумарагеи турпал Ӏаьрагеи васкет даьд: шоана хӀу шоана, аьнна. Шоашта дехалаш цо шоана дуӀа дергдолаш, Дала гешт дергда шоана, цо шоана дуӀа дой, аьнна. Цхьан заман чухь из венача хана, из Увайсул Къарани, ший мехка лоархӀаш воацаш, валлахӀи, малув ца ховш, валлахӀи, из вий ца ховш саг хиннав из. Цу мехкара баьхкача наха Ӏумар асхьабас, иштта цу нахага хаьттача хана, вий шоана из аьлча, хӀанз Ӏа хоаттаргволаш вола саг тхона юкъе вац, аьннад цар. ХӀанз Ӏа малув? Ӏумар асхьаб ва из. Ӏумар асхьаб цу заман чухь уммата да волаш, пайхамар дӀаваьнначул, Абу Бакр дӀаваьнначул тӀехьагӀа царна когаш тӀа этта, уммата да хинна, дина да хинна, эггара веза вола цу заман чура асхьаб волаш, лаьтта волаш вола саг ва из. ХӀанз Ӏа вий бусалба наьха паччахь, Ӏа хоаттаргволаш, Ӏа вувцаргволаш вола саг тхона юкъе вац, аьннад цар. Амма бакъда цхьа Увайс яхаш цхьа саг ма тхоца, аьннад, оаха Ӏарафат йолча метте, хьаж ца хинначарна ховш моттигаш я, Минаи, Ӏарафати, Муздалифати яхаш моттигаш я цига аренашка. Цига иштта тхоай инкалаш дисте витав из, тхоай инкалашка хьажа. Цигача Ӏумар а, турпал Ӏаьла багӀача, цигача Даьла хьоахавеш, сужуде ваха воаллаш кораваьв царна из. Иштта саг хиннав из Увайсул Къарани. Пайхамара ший кхо лелача хана Ӏумарагеи турпал Ӏаьрагеи дийна болаш, ялсмале гӀоргва аьнна, кхаъ баьккха болаш вола цу шиннега шоана хӀу шоана дуӀа де алалаш цунна, са уммат деха алалаш, шоашта дуӀа де алалаш, Дала жоп луш саг ва шоана, аьнна, хьоахаваь саг ва из. Пайхамар волча хьавена вац из, нана бахьан долаш хьа ца воагӀаш из. Иштта бехке ба да-нана. ЦӀа Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, кхайка вийхар цхьан асхьаба кӀалвиса уллача шахӀадат доаладе магац аьнна. Пайхамар вийна хьакхаьчача, са Дала гарга волаш, са хьал ца доалаш, шахӀадат хьа ца доаладеш уллаш асхьаб вайга пайхамара, Даьлера салот-салам-моаршал хилда вай пайхамара, Даьла раьза хилва цун асхьабашта. ТӀаккха пайхамара из бахьан тахкар. Фу да хьона, фу бахьан да хьона укхунна из тешал де, Даьла цаӀ ве, пайхамар бакъве, укхунна духьал этта, укхунна из тешал ца дайта да бахьан малагӀа да хьона тахкача, е хера кора дар цунна, нана йий укхун аьлча, нана я укхун, мичай из, даь, иштта укхунна раьза йоацаш, юкъера моттиг кӀезига хийра яьнна йолаш, дӀа ший къаьстта я из, аьлар пайхамарга, из болх ховш болчар. Хьайоалае из, аьлар пайхамара, хьаеха из, аьнна. Хьайийхар цу асхьаба нана. Пайхамара аьлар: иштта я хьа бакъ, я болх нийсбенна уллаш, са Дала гарга волаш, са уллаш гӀуллера, са хьал доаллац укхун, шахӀадат хьадоаладе магац укхун. Е бахьан долаш йийхай оаха, из тхоца дувзаденна хӀама дий хьона хьажар духьа. ТӀаккха дий шоана юкъе хӀама, хьо раьза йоацаш, хьона укхо вас яь хӀама дийта да, аьлар нанас. Со раьза яц укхунна. Хьай фу даьд, хӀана яц хьо раьза аьлча, даь ший фусама, ший сесага дикагӀдар дукха дора укхо, дикагӀдар лоаттадора укхо. Сона кӀезига ийшагӀдар телар укхо. Муха дар, иштта, мишта оал вай, мистагӀдар, хозагӀа доацар телар укхо. Цох вас дика чу а ена, аз кхеваь вар ер, аз са воӀ вар ер. Цу хӀаманна укхунца вас йолаш я со, из бахьан да тхона юкъе латташ дар, аьлар нанас. ТӀаккха пайхамара аьлар цунга: хьо къинтӀера яла еза укхунна. Хьо къинтӀера ца йоале, е са хьал узаш волаш, шахӀадат ца доаладеш уллаш губареча ва из. Хьо къинтӀера ца йоале, паргӀата варгволаш вац из, е со йоалалуц цунна къинтӀера, аьлар нанас. Цхьабакъда иштта из нана къинтӀера яла ца дигача, пайхамара аьлар асхьабашка: дале дахча хьагулде, аьнна. Хьа цӀи ювзаргья вай, цӀи согаргья вай, аьнна. ТӀаккха асхьабаш дӀаарабийлхар, тӀаккха йоккха сага аьлар: фу де воалл датташ дийна, е цӀи ийза укхус, аьнна. Дахча гулдайта. Де а вале, хьа воӀ цу цӀерагӀа вала воагаве, аьлар пайхамара, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна. Мишта воалл? Е саг цӀерагӀа Ӏочувала воагаве воалл, аьнна, цецъяьлар йоккха саг. Дера воалл, аьлар пайхамара. ХӀана аьлча, дунен чу аз ер воагаве са да валлалца, валлалца мара воагавергвац ер. Цул тӀехьагӀа паргӀата варгва ер, кхы къематдийнахьа вага ца везаш, дунен чу вагар каффарат хургда укхунна, бекхам хургба, из бекхам хургба укхунна Дала баь, хьона вас яр бахьан долаш. Амма бакъда хӀанз аз ер дунен чу ца воагаве, хьо къинтӀера ца йоале, цу жожагӀата чу, цу каша чу, валлахӀи, укхо ловш доацаш, валлахӀи, цига чу венна ца воалаш, Ӏовш дезаш дола хала Ӏазап укхунна Дала кийчдаьд, аьлар пайхамара цу йоккха сага. Цига чу кхийттар, сомаялар из йоккха саг. Даь воагавергвац, аьлар йоккха сага, са воӀ воагаве йиш яц, аьнна. Е цхьан наха ца ваьгача варгвацар, аьлар Пайхамара, е хӀанз воагавергва ер, е къематдийнахьа воагавергва ер. ТӀаккха со къинтӀера яьннай, аьлар йоах цо. Цул тӀехьагӀа мара къинтӀера яьлар из, йоах цо. Из къинтӀера яьлча, паргӀатаваьлар из саг, шахӀадат доаладир цо, цул тӀехьагӀа шахӀадат доаладаьчул тӀехьагӀа са а даьлар цо. Йоах, Пайхамара асхьабаша нийсденна хӀама да из. Ший нана цо вас яр бахьан долаш, из нана цун къинтӀера ца ялар бахьан долаш, дикача наха из санна бала Дала гучабоаккхаш хиннаб. Дикача наха яхар, дикача наха, дикача заман чухь бахача наха са Дала гарга деча, из декъала хилара юхатохаш дола бахьан дале, из бахьан дӀадаллалца Дала са а ца доалийташ, из са уза-узаш, бала тӀабайташ хиннаб цунна, цу асхьаба санна. ХӀаьта тӀехьара зама еча, хӀанзара зама я из. ЦӀаьхха нах бакъбайна дӀабувхавала, ший са доале ца ховш, саг лаьлеш дӀаволалуш зама йоагӀаргья аьнна, наха доакъазо котъяьнна заман чухь. ХӀаьта вай боккхийча наха дувцаш хезад вайна хьалхагӀа, саг кӀира доаккхар, ши кӀира доаккхар, са узаш, валлахӀи, са даьнна ца воалаш. Из дика хиннад. Вайна Ӏохайшача во ма хетий из, но вай дар фу хьаькъал да, вай малаш да, вай Даьла ва, вай пайхамараш да, вай малейкаш да, даьр дац. ХӀаьта дино йоах из дика дар, цу саго дукха къинош даьдар, цу сагага дукха гӀалаташ дар, е кӀезига гӀалаташ дар цун. Къематдийнахьа Дала цӀенаваь, цун са дӀахьоча хана цӀенаваь волаш, цхьаккха ший дегӀа къа доацаш волаш, из саг дӀаэца ловр АллахӀа. Цудухьа Дала цун са доалача хана бала байтар цунна, из са хьал ца доалаш, бала Ӏайшар цо, гунача наха, гунахь болча наха дӀахазар из, цунца вас йолаш болаш къинтӀера баьлар цунна, миска ва из, Даьла, бала хьовшаш хул из, дийна волча хана, могаш волча хана во саг вар из, хала саг вар из, е хӀанз цхьа миска ва из, Везан Даьла, гешт делахь цунна, тхо къинтӀера даьннад хьона цунна, аьле, дӀахеза болча наха цох къахетам гучабаьккхе, къинтӀера баьле, цар къахетам бийхе, цул тӀехьагӀа мел болча бусалба наха шийна къинтӀера ваьнна волаш, ший бусалба наха къинтӀера ваьнна волаш, цӀена волаш Далла духьал кхеташ хиннав хьалхагӀа бусалба саг. Тахан саг водаш, воагӀаш, машина чу цӀаьхха вале дӀавоал. Саг цунна къинтӀера вала кхувц, сага е шийна саг къинтӀера ваккха цунна кхувц, е гешт де, е тоба де, хӀама дагадоха сага кхувц сага, цӀаьхха дӀавоал саг. Иштта хургда аьнна тӀехьара заман чухь. ХӀанз латташ дола зама я из. ЦӀа цхьа саг вера йоах ХьажцӀа. Ший нана га а елла йоах саг, хьажол де цун хьашт кхоачашдеш волаш. ТӀаккха цу заман чухь паччахь волаш Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиз яхаш волаш вола цхьа саг хиннав, асхьабех вац из, тӀехьарча нахах ва из. Цунна иштта хьажол даьннача хана тӀа а ваха хаьттар цо, иштта: «Ва амирул-муъминин, иштта ер сай нана, хьона хьашташ кхоачашдеш га а елла, ер ший гӀаш ца леладеш, хьона лела мага ма бесса дика. Ер хьаийний аз, ер лувчар со ва, ер аравигар со ва, ер цӀенъяр со ва, хьона хьашт кхоачашдер со ва, хьона даар дӀахьокхар со ва, хьона мел долаш дола хӀама ду аз. ХӀанз укх сай наьна хьакъ кхоачашдаь ваьларий со?» — аьнна, хаьттар цу къонахчо, цу бусалба дина керте латташ волча цу Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиза. Вокхо аьлар йоах: «Хьо дунен чу воаллача бийсан цу хьа нана ихача лазарах цхьа лазар дий, цун денача шозза, кхозза, диъазза доагӀача лазарах цхьа лазар, цу цхьан лазара бекхам баь ваьннав хьо цунна». Цу нанас хьо кхевар, хьо лелавар, сона тӀехьа виса везаш ва ер, сона тӀехьа ваха везаш ва ер яхаш, хьох дог лазаш, хьай нана лелаю дукха ха йисаяр укхунна. Ер-м хӀанз дӀаяха еза яхаш. Из нигат кхоачам болаш да цу нана, цо деш долаш долча ший дезалашта диканна, цӀаккха из дезал диканца бекхам баьнна ца бала. Из аьлар цо йоах: «Хьа нанас хьо лелаваьв, сона тӀехьа виса везаш ва ер яхаш, ваха везаш ва ер яхаш, а хьай нана лелаю, хӀанз каста дӀаяла езаш я ер яхаш. Хьа нигати цун нигати башха ши нигат да», — аьннад цо. ХӀана аьлча хьо из сахонца хӀанз дӀаяла еза яхаш лелаеш ва, а цо хьо лелаваьв, сона тӀехьа ваха везаш ва ер, виса везаш ва ер яхаш. Иштта бехке ба да-нана, иштта лоархӀаме ба да-нана, цхьаккха доазув дац да-нана мутӀахьа ца хилар. Цхьанна кхалчун, маӀачун бакъо яц, Ӏамийга вале, воккха вале, да-нана вас хулаш дола хӀама шийгара гучадале. Дезал болаш вале, фусам йолаш вале, дезал боацаш вале, фусам йоацаш вале, да-нанаца вахаш вале, кхувен вахаш вале, да-нана бехке да, лоархӀаме да, даим цар дог хьоасташ, даим цар дезар фуд хьожаш ваха везаш ва бусалба саг. Хьо бӀарчча бийсан Далла духьал этта, хьай настараш есталца ламаз деш воаллаш, шоллагӀвар бӀарчча бийсан могаш йоацаш йола ший нана йисте Ӏо а хайна, цун маьже хьувш волаш, цунна фу эш хьожаш ваьгӀаш хилча, маьл хьанна дукха хургба аьлча, цу нана йисте ваьгӀачун маьл бий цох аьтта кхоачаш бац шоана, йоах. Из бийса сатассалца настараш есталца ура латташ ламаз деш ваьллача кхо бо маьл бий, цхьаккха бац шоана, йоах, цу нана йисте хайна, цу нана хьашт кхоачашдеш ваьгӀачун болаш бола маьл. Иштта чӀоагӀа бехке ба да-нана, царна гӀулакх дар Ӏибадат долаш, цар хьашт кхоачашдар Ӏибадат долаш, царна лоархӀам дар Ӏибадат долаш, иштта бехке нах ба уж. Царна уж дӀабаьлча дунен чу, цар лелаяь гаргало лелаяр. Уж дӀабаьнначул тӀехьагӀа дунен чу кашамашта кӀира цӀа, царна кашамашта багӀар хьажол дар, Ӏумрат дар маьл долаш да аьннад. Цудухьа да-нана дӀадаьлча, царна ший низ кхоачача хана кашамашта багӀар. Да-нана дӀадаьнначул тӀехьагӀа дийна долча хана комментарий, сагӀа мел луча хана, сагӀа дала хьа моттиг мел йолча хана, сай даьна тӀера сагӀа лу аз, ер сай нана тӀера сагӀа лу аз, сагӀа даккха декхар ба дезал. Хьона иштта маьл хул цох, хьа даьна маьл хул цох. Амма бакъда Ӏа хьай даьна тӀера из ца лой, хьай нана тӀера Ӏа ца лой, хьона маьл хургба аьнна сацадац. ХӀана сацадац аьлча, да-нана дуӀа ца деш, шийна дуӀа дича жоп луц цу дуӀан, йоах, цудухьа, йоах Ӏаламнаха. Ӏа сагӀа луш хуле, хьай даьна тӀера, хьай нана тӀера теллахь из, хьай даь-наьна тӀера теллахь из. Хьона маьл хургба хьона цох, царна маьл хургба хьона цох. Хьа сагӀа къоабал хургда хьона царна тӀера Ӏа из далара, йоах. Иштта бехке ба да-нана. Веза хинна волча Дала вай да-ноаной лархӀа, беза, царна мутӀахьа хила товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين.